Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, sesuatu yang sangat merusak rumah tangga, Pak, adalah kata-kata yang tidak sehat kepada istri, kalau kita laki-laki. Begitu juga ibu-ibu. Kenapa suami itu kadang-kadang ndak betah di rumah? Padusi ko banyak bacilalek di bibia, mantiak. Muncuang tu bakaleperan sajo. Ya kan? Ah, lari suami ko dari rumah. Ya kan? Itu banyak terjadi. Ah, kata-kata laga namanya dalam Quran tu. Kata-kata laga yang menyinggung perasaan. Orang beriman, orang menang, meninggalkan kata-kata yang tidak berguna. Allazina hum anil laghwi mu'ridun. Dia berpaling dari kata-kata yang tidak berguna. Lai ka namo asin samba bininyo tu, Pak, asin ndak lamak tu. Ya kan? Ah, katonyo, "Diak, lamak bana samba Diak. Sasuai na jo ludah Uda nyo." Ya kan? Bialah asin lah, hanyo puji jo samba tu. Ha, ya kan? Kemudian istri nan elok, suami pai ka kota lain. Awak ndak nyo bao doh, karano nyo takaja. Di kota lain tu ado urang maobral kain, dasar kain ko. Nyo bali 10 meter kain tu. Tibo di rumah, "Diak, ko kain Uda balian di Jambi, yo." Ya kan, dicaliak kain tu dek awak, dasarnyo kasa, raginyo norak, ndak sasuai dek awak tu. Ah, supayo ati suami sanang, "Da, Uda pandai na mamiliah ragi. Ndak ado tetangga makai kain sarupo iko lah." Ya kan? Ah, lantas kain tu diantaan ka tukang jaik, dijaik, dipakai ka baju. Arisan dipakai, wirid Yasin dipakai, ya kan? Basiang laman dipakai, maambiak sawit dipakai. Ndeh, gadang ati bini den. Nyo pakai taruih baju nan den balian ko. Padahal dalam ati awak, mangko den pakai taruih supayo capek caia baju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wal kaziminal ghaiz, wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak dan Ibu tuan rumah, Bapak Indra Putra, yang secara langsung beliau menjemput ayahnya ke Padang. Dari bukik ayah lah turun, dari lurah jalan mandaki, Babelok, babelai-belai, nak ilia ka Sungai Tanang, batungkek batang silaronyo. Dari jauah kami lah sampai, lah sanang ati urang nan mamandang, kemudian lah disambuik jo salero. Di ambo, dek di Padang tadi dapek kue sajo, indak babaso-baso doh. Tuan rumah mempersilakan nanti kok kito agiah pantun, beliau menyuruh ambo makan tadi. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan jo samba-sambanyo. Di kami jo Pak Abbas, rekan kami dulu sama bekerja, dan sekarang kami sudah samo mati pajak. Namonyo pensiun di PT Semen Padang. Sajak pensiun, tetap kami beraktivitas. Beliau di bidang foto mamoto, kalau ado urang babini duo ingin bafoto jo, tu beliau datang jo. Nan jaleh pit mas atau pitih masuak. Kemudian, karena ini sudah saya rintis semenjak tahun 83, 4 tahun, 8 tahun saya bekerja di Semen Padang, 4 tahun setelah saya menikah, langsung saya jadi mubaligh. Begitu jadi mubaligh, alhamdulillah, banyak orang Islam yang memanggil. Kini lah taujuang lo tabu tu mangko manih. Dek wirid ko masuak ka YouTube. Jadi, dima-dima urang Islam nan rajin mandanga kaji, ruponyo tonton. Urang Islam ko, nan namonyo urang Islam tu barasal dari negara manapun. Tentu saja yang sangat memahami bahasa saya adalah orang Minang atau orang lain yang pandai berbahasa Minang. Jadi, nan biaso apak maliek di YouTube jo ibu, kini lah baadap-adapan jo ustaz. Mako, kami tadi jo Pak Abbas lansuang manjawek, dipersilakan makan dek Ananda Indra Putra, kecek kami pendek sajo. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Alhamdulillah, ibu-ibu nan mamasak, ambo doaan masuak sarugo. Kanyang paruik kami makan. Ado lo bubua tadi, namonyo tu? Iya kan? Itu lamak pulo. Iya kan? Nah, mudah-mudahan juga berpahala berlipat ganda. Amin. Ya. Sasuai jo pitua urang gaek awak, barundiang balapeh arak, bakato sasudah makan. Ibarek makan nan lah kanyang, dibao minum malah sajuak, nasi lah baransua jadi dagiang, kuah lah baransua jadi darah. Ndak ado cacek nan ka tibo, tapi puji nan ka tumbuah. Mudah-mudahan tuan rumah beserta istrinya, anak-anaknya dibahagiakan oleh Allah dunia dan akhirat. Dan begitu juga seluruh komponen masyarakat yang terdiri dari datuak-datuak pangulu, niniak mamak, bundo kanduang, urang nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di Kuantan Singi ini, mudah-mudahan semuanya saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak. Pukua sudah asar, beko urang ka pacu jalur. Mode urang pacu jalur tu. Ado ndak nan mangayuah, nan balawanan arahnyo jo kawannyo? Indak, Pak. Oh, baitu sadonyo. Dima awak nan ka manang. Kalau seperti orang pacu jalur itu kita membina kampung kita ini, saya yakin kampung kita akan semakin maju, masyarakat kita akan semakin kuat, Apa yang kita rencanakan akan disampaikan oleh Allah. Balayia pasti sampai di pulau, bajalan tibo di bateh. Nan dimukasuik sampai, nan diama pacah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Kalau kita semuanya melakukan tugas yang dipercayakan kepada kita masing-masing dengan mupakat yang sempurna, musyawarah yang sempurna, bekerja sama yang sempurna. Begitulah hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dalam surat Ali Imran yang saya sampaikan tadi, nampak kasih sayang Allah kepada kita. Apa bukti kasih sayang Allah dalam panggilan ayat itu? "Wasari'u." Bersegeralah kamu. Bersegera apa yang disuruh oleh Allah? Minta ampun kepada Tuhanmu. Jadi, bagi kita yang masih hidup ini, sebanyak apapun dosa, sebelum roh tibo di siko, Allah selalu memberikan kesempatan untuk minta ampun. Wasari'u, itu panggilannya jamak, Pak. Bukan kepada saya saja, bukan kepada bapak ibu saja. Kepada kita manusia yang berdosa ini. Tidak ada kita yang tidak berdosa, Pak, walaupun agama kita Islam. Kenapa? Karena kita diberi tiga, Pak. Yang pertama namanya nafsu, yang kedua namanya hawa, yang ketiga namanya syahwat. Kata orang tua-tua, nafsu bapantang kalintasan, hawa bapantang karandahan, syahwat ingin mandapekkan nan labiah, setan mandorong di balakang. Ah, tu mangko ado kito-kito ko, Pak, nan masuak pinjaro lah. Iya kan? Nan dibunuah urang lah. Bermacam-macam yang terjadi kepada manusia ini. Iya kan? Jadi, syahwat itu dikendalikan oleh setan. Maka kita semuanya berbuat dosa. Kalau dosa itu kita biarkan saja, kita tidak minta ampun, dia menumpuk. Kalau menumpuk, bertambah banyak. Walaupun dosa itu mulanya kecil, tapi dengan banyaknya dosa menumpuk-menumpuk, dia akan jadi besar. Jadi, seperti kita sekarang ini, sambil kita berceramah, bapak-bapak, ibu-ibu baca juga istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, wa atubu ilaih. Nabi yang telah dijamin masuk surga, Pak, itu 7.000 kali istighfar satu hari. Awak nan duduak kini ko lah, nan ado nan dijamin masuk surga? Alun ado. Kok awak dijamin masuk surga tu, Aristawardi, kamu sudah dijamin masuk surga. Besok saya ndak salat lagi, ya Allah. Untuak ajo salat lai, lah dijamin masuak sarugo. Ha, tapi bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi kekasih Allah. Nabi itu sangat disayangi oleh Allah. Minta ampun kepada Allah 7.000 kali sehari. Itu Rasulullah. Kita siapa? Kenapa ndak mau minta ampun? Ya kan? Kenapa Allah menyuruh kita bersegera itu? Karena umur kita ndak terlalu panjang, Pak. Umur kita ini sesuai dengan umur Nabi kita. Kok ka batambah dari umur Nabi, 10 tahun, 15 tahun. Seperti orang yang meninggal umur 80-an. Ya kan? Nabi 60-an. Paling tinggi kito 80-an. Satinggi-tingginyo 90 labiah saketek. Dan itu telah pikun karena fase kehidupan ini. Hidup kita ini kan punya fase, Pak. Setelah kita dari SD sampai SMP, sampai SMA, ya kan? Tamat SMA, ya kan? Suatu kali setelah baju dicoret-coret, jo dicat, awak lah lulus sekolah. Kemudian batamu jo kawan di restoran. Ang di ma manyambuang? Ambo di Unand. Waang? Ambo di IPB Bogor. Waang? Ambo di ITB. Waang? Ambo di Universitas Gajah Mada, UGM. Waang di ma? Ambo di UNP Padang sajo. Urang gaek ambo bansaik, rumah kos lai di tapi jalan. Kok pai ka Bukittinggi indak basambuang oto doh. Hah? Lah salasai kuliah sadonyo. Ya kan, lah sarjana. Batamu lo jo kawan baliak, reuni namonyo. Ang di ma karajo? Nan surang lah insinyur, nan surang lah S.Pd., nan surang lah M.Pd. Ah, itu tu reuni nan kaduo tu, di ma karajo? Ya kan, tu lah bapisah lo baliak, ndak basuo-suo, ya kan? Alah barumah tanggo. Basuo lo baliak. Lah bara urang anak ang? Alah baranak, ambo anak ambo lah tigo. Ambo duo. Ambo sakarek jo ndak ado lah. Iya. Atu bertamu tu. Kemudian kaum muslimin yang terhormat, lah basuo lo umua 49, umua 50, lah bara urang anak ang nan kuliah? Di ma nyo kuliah? Nan anak awak samo SMP dulu, di ma kuliah? Ya, iya kan? Ah, tu anak awak ko lah dapek karajo. Basobok lo jo kawan-kawan ko baliak ari rayo. Iya kan? Lah bara urang baminantu? Ah, tu pertanyaan lah tu. Iya kan? Batamu lo 3 tahun kemudian, cucu lah bara? Nah, kaum muslimin akhirnya pensiun karajo umua 56, umua 58, umua 60. Ya kan? Batamu lo maambiak pensiun. Lah bara urang kito nan pensiun ko nan mati? Itu akan terjadi kepada kita, Pak. Fase-fase yang seperti itu. Ya kan? 10 tahun nyo undang di direksi, nyo undang di atasan basamo-samo babuko. Ado nan lah batungkek, ya kan? Ado nan lah tengkak, ado nan salat di kurisi, ndak bisa basimpuah lai. Ya kan? Ado bibia nan lah bitu, ah. Nyo bimbiang dek anak. Iya kan? Bara urang kito nan samo pensiun ko tingga lai? Tadi pertanyaan lah bara urang nan mati awak samo pensiun. Lah gaek jo. Bara urang nan tingga samo pensiun lai? Ado nan gak panjang umuanyo. Iya kan? Malam minggu, tibo anak jo minantu jo cucu ka rumah. Ah, kato gaek ko umuanyo lah 90. Ah, anak sia ndak tantu den. Ah, tu pikun, apak katuju pikun tu ndak? Ah, mati se lah lai. Iya kan? Sabab kalau asa gaek bana, pasti pikun. Ah, kok ka jadi anggota DPR ko kutiko mudo. Samo jo Indra dulu. Jan lah baumua 70 nak jadi anggota DPR juo. Awak lah asam urek, ya kan, darah lah tinggi, anggota DPR tu sasuanta rapek, ambo caliak Japang kan maju tu, ah. Bacakak je nyo di kantua tu. Ya kan, menyalurkan aspirasi masing-masing. Jadi, kan nan ka dikaja ko kutiko mudo. Kok ado apak ka manambah bini, jan sabalun umua 50. Umua 40 ka bawah, ha, babini nah lah. Ciek, duo, tigo, ampek. Buliah, Pak Ustaz? Buliah. Ndak izin bini kami, ndak ado hak padusi malarang, Pak. Iya kan? Sadang Allah se manyuruah. Ah, kecek Allah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, mathna wa sulasa wa ruba." Ndak ado ciek doh, Pak. Ciek tu alternatif terakhir. Jadi kalau ciek baru tu alun lah tu. Ha. Tapi jan galak sajo dulu, ah, nampak galak, eh. Iya kan? Ambo salasaian mambaco ayat ko dulu. Ha. Nyo ado sambuangnyo, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek sajolah. Ah, itu nan ambo cubo sampai umua 70. Malah lah maningga baliau, ndak ambo ganti doh. Ya kan? Takuik awak ndak ka adil babini duo, awak manusia biaso. Lah, jadi kalau takuiknyo ndak ka buek adil, Bu, nyo ndak ka babini doh. Iko urang nan kaum muslimin nan macam-macam tu ndak takuik jo Allah. Atau nan kaduo, ukua pancarian. Ado ndak apak-apak nan hadir kini ko nan kabun sawitnyo 1.000 hektar? Nah, bia 1.000 lo sakilo, tapi 1.000 hektar sadang maambiak banyak jo pitih tu. Ndak baduo bini tu. Iko awak lah pensiun, kaki lah tengkak, pensiun ketek, ah, bini jo ciek lai. Ha, lai dapek dapek pantunnyo. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, iduik paik bini baduo, akhianyo lalok disuruah tingga. Kalau lai di surau baru, lalok ndak baa, lah jadi garin sinan. Masuak wakatu awak, ah? Azan. Ku surau tingga. Kan pakai andaknyo agiah lo honor di urang sinan. Apa itu sajo. Bini nan tuo mausia, bini nan mudo mausia. Yakinlah, Pak-pak. Iya kan? Kalau kito ndak punyo pancarian, istri kito ndak tadidik jo agamo, tu lah banyak nan tajadi, Pak. Ah, katonyo ka awak, "Eh, Yuang, ayam ang ndak batalua ko doh lai, pailah ang lai lah. Nan siko jo ang lai tu jalan ka Marangai, ah. Ko ndak nampak dek ang ko senter aja." Macam itu nah. Jadi apak kutiko lai bapitih kini ko, jan diagiah ka bini sadonyo. Ya kan? Beko dek ma tantu awak lah kurang pitih tu awak nyo usia. Ah, tabuang awak tu saketek lah di ibu tu. Ya kan? Indak bara dapek pitih bagian ka bini sado. Balanjo awak ndak, ah? Ndak ado. Ah, ini. Nah, jadi kaum muslimin, hidup kita ini pasti berdosa. Karena umur kita pendek, kita disuruh dek Allah segera minta ampun. Yang kedua apa? Kaum muslimin, ndak bisa kita prediksi kapabilo awak ka mati. Tu ndak ado kito tahu, Pak. Ya kan? Ada bintang film Hercules, itu mungkin lahirnya sekitar tahun 30-an ya, atau 20-an. Namanya Steve Reeves. Beliau itu melatih dirinya, kata orang sekarang, dengan fitness. Ya kan, seperti Eddie Ray itu badannya. Kuat, Pak. Dia bintang film Hercules. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo maso mudo penonton dulu. Dulu kan ndak ado TV ko lah doh, Pak. Ya kan? Kalau kini siko sajo bisa nonton. Dulu ndak. Jadi para jamaah, ketika ajalnya sampai, Steve Reeves itu bagaimana? Seluruh ototnya tuh meletus, Pak. Ototnya yang bengkak-bengkak, yang kekar itu meletus. Otot dada meletus. Otot pangkalangan meletus. Otot batih meletus. Meletus di dada ini, hancurlah jantungnya. Meninggal ndak dia? Meninggal. Jadi, walaupun olahraga fitness, badan bapak kekar, tu ndak menjamin umur panjang. Ya kan? Nah, karena umur kita itu ndak tahu kita batasnya, maka setiap hari ini istighfarlah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, sesuatu yang sangat merusak rumah tangga, Pak, adalah kata-kata yang tidak sehat kepada istri, kalau kita laki-laki. Begitu juga ibu-ibu. Kenapa suami itu kadang-kadang ndak betah di rumah? Padusi ko banyak bacilalek di bibia, mantiak. Muncuang tu bakaleperan sajo. Ya kan? Ah, lari suami ko dari rumah. Ya kan? Itu banyak terjadi. Ah, kata-kata laga namanya dalam Quran tu. Kata-kata laga yang menyinggung perasaan. Orang beriman, orang menang, meninggalkan kata-kata yang tidak berguna. Allazina hum anil laghwi mu'ridun. Dia berpaling dari kata-kata yang tidak berguna. Lai ka namo asin samba bininyo tu, Pak, asin ndak lamak tu. Ya kan? Ah, katonyo, "Diak, lamak bana samba Diak. Sasuai na jo ludah Uda nyo." Ya kan? Bialah asin, ah, hanyo puji jo samba tu. Nah, ya kan? Kemudian istri nan elok, suami pai ka kota lain. Awak ndak nyo bao doh, karano nyo takaja. Di kota lain tu ado urang maobral kain, dasar kain tu, ah. Nyo bali 10 meter kain tu. Tibo di rumah, "Diak, ko kain Uda balian di Jambi, ya." Ya kan, dicaliak kain tu dek awak, dasarnyo kasa, raginyo norak, ndak sasuai dek awak tu. Ah, supayo ati suami sanang, "Da, Uda pandai na mamiliah ragi. Ndak ado tetangga makai kain sarupo iko lah." Ya kan? Ah, lantas kain tu diantaan ka tukang jaik, dijaik, dipakai ka baju. Arisan dipakai, wirid Yasin dipakai, ya kan? Basiang laman dipakai, maambiak sawit dipakai. Ndeh, gadang ati bini den. Nyo pakai taruih baju nan den balian ko. Padahal dalam ati awak, mangko den pakai taruih supayo capek caia mah baju. Tapi ati suami sanang. Ya kan? Itu kata Nabi. Tugas istri itu apa? In nazara ilaihi syarrathu. Kalau dia memandang kepada suaminya, tenang, sejuk hati suaminya. Ya kan? Kok indak, sabananyo ko karajo ibu-ibu, bang, ndak patuik ambo sampaian. Kalau ka pulang suami karajo, nyo pagawai negeri, kan barasiah badannyo tu. Capek awak babadak, mandi, jan balado jo gigi tu. Tu bau kambiang, ndak pakai Rexona tu, lari nyo ka nan lain. Ya kan? Ha. Satangah jam inyo ka pulang karajo tu lah diabeh badan awak. Ya kan? Ha, tu. Kadang-kadang urang ndak tahu dah. Dia anak. Nah. Kemudian ikhlas maurus suami. Suami kita pekerja berat, tibo di rumah lah abih dinyo aia putiah duo galeh. Ya kan? Ah, katonyo, "Bu, latiah bana badan Uda, supayo nak timbua lai. Bueklah kopi ginseng satangah." Ah, kecek bininyo, "Uda baa, ko anak manangih, bah. Buek salah sorang tu, ado dispenser, ado kopi luwak, ado kopi ginseng sinan. Mintak buek inyo lai." Ha. Ya kan, anak manangih tu biaso satunyo, Bu. Buekan suami dulu aia. Ambo anak ambo limo panangih kutiko katek kalimo-limonyo, ndak ado nan indak. Manuka baju sudah mandi, manangih. Ka pai sekolah mintak pitih, manangih. Pulang sekolah mintak balanjo, manangih. Lah ambo palakian kalimonyo, ndak ado nangih lai. Ndak ado lai. Nyo bakulik-kulik sajo lakinyo tu lai, ndak ado lai. Apak-apak baitu lo, Pak. Ya kan? Kok mintak pitih suami ka awak, wajar ndak? Eh, istri. Wajar. Wajar. Karano awak kepala rumah tangga. Kita berkewajiban membiayai. Ya kan? Nah, namonyo istri kadang-kadang tambah lada. Jadi, Diak, agiah elok-elok, Diak, balilah nan katuju ko. Ko pitih. Kadang-kadang laki-laki ko, Pak, tibo se setan dalam paruiknyo, nyo ambiak dompet tu, ah. Pacik se lah dompet ko di kau, tiok sabanta mintak pitih se macam. Alai lamak perasaannyo. Lai nambah 3 juta isinyo. Luko perasaannyo, Pak. Kok luko di pisau, tangan badarah duo tigo, taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Disangko labek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kato-kato nan sakali tu, Pak, padiah. Ya kan? Jadi, bara nak ka kesal awak, bapak-bapak, ya kan? Lemah lembut se mangecek ka urang rumah. Bab itu, urang padusi tu sagalo aluih, Pak. Ado ndak sipatu istri apak nan umua 4, sipatunyo nomor 42? Ndak ado doh, Pak. Nyo jarinyo aluih-aluih. Jari tangannyo aluih-aluih sarupo jari lawah. Caliaklah. Ndak ado nan kasa tu, bianyo gapuak nah. Ha. Iya kan? Labiah-labiah kalau bini apak tu gapuak, nyo guru lo, baruntuang apak tu. Iya kan? Nyo guru. Guru ko baruntuang, ah. Batua, nyo pandai mandidik anak. Nan kaduo, SK-nyo mudah digadaian. Iya kan? Ha. Kok ka mangkredit, awak sapakai aja, nyo ndak awak sajo gadaian tu. Bisa. Kalau SK kami pegawai BUMN ko ndak amuah urang bank tu, Pak. Tapi kalau SK pegawai negeri, mudah. Iya kan? Babini guru, Pak, pulang pai nyo barasiah. Iya kan? Ado pantunnyo di urang Padang tu. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan narimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Nyo dapek tunjangan sertifikasi. Banyak kaum muslimin. Ya kan? Ada Pak tu. Senyum-senyum saja Pak tu. Ya, itu. Ya. Hah? Kaum muslimin, istri ko, Pak, sangaik sayangnyo jo awak. Dek akad nikah. Cubolah caliak dah, Pak. Kalau awak mati dahulu, Pak, ya kan? Ndak tangguang ratok urang rumah, walaupun nyo kawan laki sudah tu. Ah, tapi nyo manangih. Bab itu, kasih sayangnyo tu lah lakek. Iya kan? Manangihnyo. Piculah awak mati, urang nan tak basangkuik jo awak, lai manangihnyo. Ndak ado, ado, Pak. Karano ndak ado akad nikah. Ambo ibu maningga lah umua 65 tu. Nampak di anak ambo indak doh, Pak, tapi badan ambo ko manggigia manahan tangih. Ka dalam ko larinyo. Ya kan? Rencana kok sampai 50 tahun, kan ulang tahun ameh. Ya kan? Akhironyo baranyo, 43 tahun, lah pai. Lai dapek dapek pantun urang kamatian bini. Nah, bia den baco kini. Ya kan? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini enti. Ambo nan lah mancubo. Kok diganti baa, Ustaz, kecek urang. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok ilang bisa diganti, Pak? Diganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Lah banyak kawan nan mancubo, Pak. Ha, bara pensiun Uda, lai jo ado ameh Uda nan tasimpan lai, ceh. Nyo tanyo di bini baru tu sado. Akhirnyo lari tu nyo baliak. Atu. Di apak nan lah sagaek ambo, kok mati bini, jan babini jo lai, saba sajolah. Kama pai sarupo ambo ko, ndak ado nan mancurigai lai doh. Iya kan? Kalau ado jo urang rumah ambo tu, Pak, lupo ambo manalepon, ah, tu nyo telepon mah. Uda lah tibo di tampek mangaji tu, manalepon lah. Nak sanang lo ati den, ah, urang mambetun tu ndak ado kini lai. Ndak ado lai, Pak. Iya kan? Nah, jadi ketika kita seperti sekarang ini, masih lengkap, suami sehat, istri sehat. Saiyo sakato sajolah. Lai tadanga dek ibu tu? Begitu. Lah, kalau ado ibu-ibu nan lah baumua 60, tu suami tu lah umua 70 lah lebih kurang. Jan ditingga-tingganyo. Bao kama pai, pacu jalur, bao. Ya kan? Jan ditinggaan. Ya kan? Sabab urang baumua 70 ko lah rentan panyakik. Biko taragoak pai nyo maningga. Ado ibu-ibu ko tiok sabanta raun jo kawannyo, suami tingga. Ha. Atu sakali lah inyo pabasoan, "Da, kok pai lo kami bisuak dakwah wisata majelis taklim, pai lo Da yo." Alah tibo giliran pai tu, ari cek ibu kan, "Da, kok pai Uda sia magiah makan kambiang awak je." Alah tingga lo urang gaek ko jo kambiang. Jadi, suami istri ko baa? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Urang Jambi, urang Riau, Pak, tu dari Minangkabau asalnyo. Jadi kito kamanakan Datuak Parpatiah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Di niniak mamak mak tu, nan nyo unggulkan di dalam iduiknyo tu, budi. Nyo saketek se bedanyo, Pak. Kalau urang kini banyak nan nyo piliah body. Ndak budi doh. Ya kan? Budi yang sangat penting. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kalau utang pitih bisa dibayar, utang budi dibawo mati. Saya doakan bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir di bawah tenda sekarang sehat walafiat selalu. Ramaikanlah masjid kita di mana Bapak tinggal. Siapa yang akan meramaikan kalau ndak jamaah kita? Sesudah itu, apa yang kita lakukan, hendaklah dengan musyawarah. Jan gadang malendo tajam mamutuih. Kalau ado urang rumah sakali, bapak-bapak, ibu-ibu, istri awak, berangnyo jo awak, co peluru Rambo muncuangnyo ka awak, tar, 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 habis tu tu, aniang ka awak. Jan dijawab, kalau dijawab, cakak jadinyo. Aniang tu. Abih ko sore datangnyo tu mah, baliak. Nyo lah turun darahnyo tu baliak. Hanyo uruik-uruik pungguang tu. Da, maafan se den yo Da, lah talonsong se muncuang den ka Uda cako, cek. Nah, tu. Kalau saat itu awak marabo lo batamu duo berang, maka rumah tangga akan pecah. Tu mangko namonyo rumah tangga. Tapi kalau ndak pandai kito membina, jadi rumah tangga janjang patah bingkainyo, lapuak rasuak palanca, abih kasau turun, atok bakarek, akhianyo rumah runtuh. Nah, itu dia. Jadi, kalau ada kita terlanjur melakukan yang salah-salah dalam rumah tangga, dalam masyarakat, belum tertutup pintu tobat. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Bersegeralah minta ampun kepada Tuhan. Kalau Allah telah mengampunkan dosa itu, pasti itu. Allah tu berjanji begitu, Pak. Maka kita dikelompokkan dengan orang-orang takwa. Setelah kita jadi orang takwa, insya Allah kita akan masuk surga. Semoga itu kita dapatkan bersama. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau ada kesalahan di sana sini selama saya berbicara, saya mohon maaf kepada Bapak dan Ibu yang hadir. Semoga Allah memberkahi kita semua. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.